magsama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN, Radio Philippines Network. DZRL, Batac. DZKI, Iriga. DYKB, Bacolod. DYKC, Cebu. DXKS, Surigao. DXKO, Cagayan de Oro. DXXX, Zamboanga. DXKD, Dipolog. DXKT, Davao. DXDX, General Santos. RPN, Radio Philippines Network. RPN, Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Bareta asin Platika ni Barasena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Bareta asin Platika ni Philip Barasena. Bareta asin Platika ni Philip Baracena. Bareta asin Platika ni Philip Baracena. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa M Lhuillier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na M Lhuillier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga isyu, lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila, kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking isyu sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube, at DWIZ News website. Ronda Pilipinas! Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang isyu na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas, Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm FabCon, bangong kumaga-bloom. Charm FabCon, gamit na may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa ning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm FabCon, bangong kumaga-bloom. Charm FabCon, gamit na may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan an 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod an mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hale sa number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart Dishwashing Paste ko! Smart! Pritong ulam na masebo, Smart! Plato o kaldero, Smart! Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, asin bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic, number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwa ning double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nakagat ika sa ayam? I-Rabvax mo na yan. Nakalmot ika kaupos? I-Rabvax mo na yan. Magpabakuna na sa Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agko sira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Rabvax yan. Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat, sa presyong abot kaya at matapat. Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior asin PWD, 499 sana. Agko man sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na, sadi na kita sa Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfelor Street, San Miguel, Iriga City, sa taas sana ka Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, arani sa Yusan. Kun gusto nindong maging kakaiba an gayon sa iba, Charms Beauty Lunch an simbag diyan. Opo, an Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo arog kan gluta injections, gamit ninda an mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, asin local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sinda nin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O, di ba? Kompleto sinda. Kun pagpapagayon an pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch an padumanan. Charms Beauty Lunch, conveniently located at 516 Tansulit Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfelor. Problema an sasakyan mo? Kulog payo na, kulog mursa pa! Pero don't worry, amigo, sa Maximus Auto Care Center, an auto mo ayos tolos. An Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin behikulo. Kabali an fire truck. I-contact lang an Maximus Auto Care Center sa Nabua, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabua, Camarines Sur, sa 054-884-6509, 0915-096-1993, o sa 0960-563-9766. Email address, maximusautocc@gmail.com. FB page, Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mister Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilGEPS registered. Kap Mark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanteng lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of intent, barangay resolution, endorsement letter mula sa opisina ng provincial agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o indibidwal na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa padagos na pag-asigurar na an pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asin iba pa, ta sigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado an siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskuido. Kaya sa Ngo and Sons, an materyales mo nakasunod sa Philippine Standards, de kalidad asin sigurado nasa tamang standards, asin safe an sa imong pamilya. Ngo and Sons, an ngaran na matitiwalaan poon kadto sagkod ngunyan. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa M Lhuillier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na M Lhuillier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamaga sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong Eyeberry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong Eyeberry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon, kaya labis ang pasasalamat ko sa Eyeberry. Mabibili ang Eyeberry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm FabCon, bangong gumagabloom. Charm FabCon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa nin Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm FabCon, bangong gumagabloom. Charm FabCon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Tested ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan Gadan an 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod an mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hale sa number one Smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart dishwashing paste ko! Smart! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, asin bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwa ning double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema an sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry, amigo, sa Maximus Auto Care Center, an auto mo ayos tolos. An Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin behikulo, kabali an fire truck. I-contact lang an Maximus Auto Care Center sa Nabua, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabua, Camarines Sur, sa 054-884-6509, 0915-096-1993, o sa 0960-563-9766. Email address, maximusautocc@gmail.com. FB page, Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mister Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilGEPS registered. RPN, Radio Philippines Network. DZRL, Batac. DZKI,